Una mosca es anara ad amonti del cos de lleó, primer ha frusquinyat en allí, després més a sota el rocó. I veient que ell havia de menjar, decidí de viure en allà. Lo lleó entenent il carinyo, no és que ne fosse content, i traient del ronco la dent, de afiar a mossega marinyo. Ma la mosca en llastresa saltava i a damunt del delló se posava. Veient la mosca en allí, a del mos no s'és atrevit, si es val mossegant s'ha dit, m'han d'estar aquí les coses d'allí. I si arriba una bella vergonya, un rei sense corona. Reflectint amb calma trobat, tan pena així venciró, diu, bé, ma fas publicitat i esfrutant la situació, voliva fer creure a la gent que el lleó era un re benvolent, que comprèn qui té menester, que ajura qui no n'ha té. I tant per guanyar reputació, s'ha deixat i la mosca al rocó. Lo pòpol a pensat, no és marinho, anzi es diu, lo lleó és verament un rei digno. I tots s'hi portaven a menjar, que n'hi avançava fins a vegetar. Ma lleó, tot això no li abastava, i encara tant ho del pòpol se menjava. L'aclamava lo pòpol content, e viva lleó president, e viva lleó president.